Aro. One, two, three. Mi vel ho, hiche hi. Angai ho sen ning hethem in lang, tija le tujan phat na hiche kibol ham. Songpei Area Auto Owner Association ho hin thil hilai ni kalhei khom u hin. Ahinla, gel phah lou helin, hiche lang sung langa Tuitengjang kitina muna khun sopi kho khat ahungin, ama hin, dei bangin association thusei ngailou le, dei banga umlou jeh in, tun ha phat na ama toh kimuto ding deina hilai muna hi kamkhom uva. Ajeh chu, boilai ahi jongle, kihouchom ding deina ahi, thil kan le ola kasei u hin, ingaipeh lou jeh uva hi tuna hin, Songpei Area Auto Owner Association ho hin, hiche lai muna hi nga a, kihoupi ding, kihouchom ding, athu a seichom ding ti kagel jeh uva hi tujan phat na hiche lai muna hi kakikhop khom uva, kasei khom u ahi. Ajeh chu, hiche ase ahipon, thil hi apha a isei khom lou a le, khonung le phat sanga setna soh thei ding jeh a chu, phat ding deina jal a chu, jan hijongle tua hi keiho hilai muna hi kamkhom u ahi. Hiche chu mi vel hon ihetthem diuva kahin seinom chu hiche chu ahi. Oh, kilop jeh hi ding u. Chuna bana kasei be nom u chu ahile, keiho imacha hijongleng u, kinoisena tah a natoh jeh uva chu keiho genthei tah a, jannoi, inoi umlou a, thingnoi mi banga hinkho kamang u ahin, hiche kimangpa hi, mihem agel themlou um maithei ahi. Agel themlou hon agel them na ding uva chu, hiche hi na katoh u ahi, hiche hi. Ave jousen neihet thempeh ding uva kahin tepnau ahi e, hichan. Hiche hi duty commander pa hin. Ako da keng dosa bu. Lineman pa. Tuna shooting kabol u hi. Lineman a ipanpi u hi. Hiche Tuitengjang ahin. Hitia hi, lampi langa khu, lang khu Tuitengjang jutna ahin, lampi langa khu, auto jouse hitia hi kagol uva. Mipi auto driver jouse hin kilungtoh tah hi, thakhat tah le kilungtohna vetsahna a, hitia hi pan kalah khom uva, jankhang janvai hi duty hitia hi kapoh khom u ahitai, ti hi, lhangsung mipi ho koma hetsahna kahin nei u ahi e. Thei ki ama. Chom ho, tumvai ho. Chana gei u tam, chano. S Muljol hi, Hiljang ti ho. Lampi lang ahin. Chijong hi amun amun a auto hitia hi kangah uva. Langa khu gari chunga imu loi. Genthei tah a, sun le gari katol uva, jan le kajan ha jiu ahi ti hi kahin report u ahin. Hitia hi mei kati u ahitan. Veuvin, veuvin. Chutah le kipah um tah khat chu damlou pumpum in kalamkai pau jong hung visit uvin. Ani veu kalamkai pau hi. Oh. Nga ro tau ta ta pha ta kan thi ta kilut lut da. Langa hi in nei pan cha. Driver chan khompi ho dinga hi pon tho ta le. Pon tho ta a cha ei umpi u hin. Nga loina abu lou khat. Om jai bang kan thei kitu hei, ta le loina. Kan thei ta. Auto tol jouse. Thei ta pi che bang kiphat lam. Baro tam. Ho de de u ai te. Baro kitu chan hi tu hi. A kitho yom tu de. Phan mo la na. Na, pot bol le. Asei ging. Ata mi si ke dan. Baro le pot bol le um ta. Ha, wa na la, baro ma khai le. Ka na. Chom khan ngau ten. Tu ngai bol ve na. Sei thei lou cho, tu nia. Group nia ki khen ni je wa cho na. Chi piu ngai de cho. Group nia ki khen ni je wa cho. Amo ko sei thei lou cho. Group nia ki khen ni je wa cho. Tu la. I chan do lou mai theu, jing la i chan do theu. Tuitengjang a loina abu lou khat. Om ja ta hi. Genthei tah imu louva hinkho kimang ahi. Tai lampi kiting a vai a, adung vai a kikoi. Nai hung tou hung le. Chabi la pi le gari la thep pi, kang la thep pi le. Tira ni. Kithat kha pai le pitiri. Numei ho ma cha lo lo na. Numei ho chu aboi lo chu. Ama hi chu. Acha ba. Cha vo kha la thi pai le tiri. Ka vo vang la la ka ti. Kin ka sei la tu. Angong tum pa ko. Ko ne the ho a ke mon iti ha. Um lo chu la po. Ne thiam tu lo pia ho ni. Ne the ngam la pia. Ngam. Ne the, ne the. Ne the, ne the. Are. Beta. La ta, la ta. Tu ka nam na chu. Ela be ya tu ka nam chu.